Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer eng Iwwersetzungsübung. Schreif déi richteg Iwwersetzung, écrivez la bonne traduction. Wat hues du gëschter gemaach? Qu'as-tu fait hier? Also et ass en Exercice iwwer de Passé composé. Hier j'ai joué au tennis. Gëschter hunn ech Tennis gespillt. Nummer zwee, Hier je suis allé manger dans un restaurant italien. Gëschter sinn ech an en italienesche Restaurant iesse gaang. Der kënnt och soe gaangen, mee ech mengen ech hu gaang als Léisung agetippt. An dann 3, Hier je suis allé au cinéma. Gëscht oder gëschter sinn ech an de Kino gaang. Nummer 4, Hier j'ai lu mes mails. Gëschter hunn ech meng Maile gelies. Punkt. Nummer 5, Hier j'ai regardé un film. Gëschter hunn ech e Film gekuckt. Nummer 6, Hier j'ai écouté de la musique. Gëschter hunn ech Musek gelauschtert. Punkt. Nummer 7, Hier je suis allé me promener dans, avec mon chien. Gëschter sinn ech mat mengem Hond spadséiere gaang. Punkt. Nummer 8, Hier j'ai mangé une bonne glace. Äh, ja. Gëschter hunn ech eng gutt Glace giess. Punkt. Nummer 9. Hier je suis allé faire les courses. Gëschter sinn ech akafe gaang. Punkt. Ah. Ass kee Fragezeichen, ass e Punkt. An Nummer 10, Hier j'ai bu un peu de lait. Gëschter hunn ech e bësse Mëllech gedronk. Jo, de Problem ass natierlech, wéini huelen ech sinn? Quand c'est un mouvement, je prends l'auxiliaire sinn. Sinon je prends hunn. An natierlech och ganz schwéier de Participe passé vun drénken ass gedronk, vun iessen ass giess an esou weider. An opgepasst, gëschter ass dat selwecht wéi gëscht a gaangen, der kënnt och soe gaang, Participe passé vu goen. Bon, ech hunn elo alles ausgefëllt. Dann kucke mer elo, ob et richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg! Wee, kee Feeler! Wann der elo e Feeler schreift, zum Beispill hei, Gëschter sinn ech an de Kino gegaang, Allez, hëpp, dat ass da falsch. A wann der dann nach eng Kéier e Feeler schreift, sou, da weist en iech de Fragezeichen, Gëschter sinn ech an de Kino gaang. Also do musst der dann och de Punkt hisetzen. Sou, gëschter sinn ech an de Kino gaang an dann ass alles richteg. Wann der elo schreift gaangen, da seet en och, dat wier falsch. Malheureusement, il dit aussi que c'est faux parce qu'il n'accepte qu'une seule réponse. Mais euh, pensez également à faire l'inversion, donc gëschter sinn ech et pas gëschter ech sinn. Gëschter sinn ech. Ganz gutt, alles richteg. Voilà, an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!